tidak berpaedah istighfar, tobat tiang pelungguh, wal qalbu lahin, laguq aten te jaq lale. Aten ndeq milu istighfar. Andaikan ada seseorang istighfar pagi, siang, dan malam dia beristighfar, akan tetapi hatinya tidak ikut istighfar. Istighfarnya tidak dibarengi dengan hatinya, la yufiduhu syai'un. Sedikit pun ndaraq mauq nape-ape. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila. Bapak Kepala Desa yang kita hormati, kita banggakan, Bapak-bapak Kawil, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, lebih khusus Ketua Panitia Masjid, hadirin hadirat jamaah pengajian laki bini yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, sampailah pengajian kita kepada nasihat daripada Sayyid Amin Al-Kurdi rahimahullah yang kaitannya masih dalam masalah taubat, masih dalam masalah istighfar. Wa bihadza yu'lamu annahu la faidata fil istighfari wal qalbu lahin. Tidak berpaedah istighfar, tobat tiang pelungguh, wal qalbu lahin, laguq aten te jaq lale. Aten ndeq milu istighfar. Beweh ucapan tebace astagfirullah, laguq aten te jaq ndeq milu bace astagfirullah. Ucapannya mengakui kesalahan, tapi hatinya tidak mengakui dan menyertai kesalahan. Istighfar seperti nike la faidata. Ndaraq kenen base ite. Tidak ada faedahnya. Rugi dia. Min kasratiz zunubi wal ghaflati anit taubah. Karena banyaknya dosa dan kelalaian hatinya untuk selalu beristighfar dan tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, dalam setiap ucapan, tiang pelungguh harus dibarengi dengan ati. Lamun sekedar ucapan doang, sekedar pegawean doang, tidak diawali, tidak dibarengi dengan hati, maka la faidah, tidak ada faedahnya. Kalau istilah bahasa syariatnya, ndeq ne sah. Ndeq ne sah lamun base syariat nu. Ape saq tegawe isiq awak te, ape saq teucap isiq mulut te, tidak akan sah, tidak ada faedahnya kalau tidak diawali dengan hati, tidak diawali dengan niat. Pelungguh saat ini duduk di masjid, apaq tetokol, tentu jasmani. Saq tokol buit, saq tokol naen, selapuq awak hadir eleq masjid. Baru bernilai ibadah apabila awalin isiq ate, apabila awalin isiq niat, sengaje iktikaf karena Allah. Sengaje hadiri pengajian karena Allah. Adeq kemauq, adeq paham Quran, paham hadis, paham agame. Adeq naraq sanguai bekel leman dunie sampai akhirat. Barulah bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barulah punya faedah jika diawali dan dibarengi dengan hati. Puase sama, zakat sama, wudu sama, selapuq pokok silaq. Selapuq pegawean yang dikerjakan oleh badan, semua ucapan yang diucapkan oleh mulut, oleh lidah, oleh lisan, tidak ada faedahnya tidak bernilai ibadah jika tidak diawali dengan niat. Nggih. Demikian halnya dengan taubat juga, la faidata fil istighfari wal qalbu lahin. Tidak sah, tidak ada faedah istighfar, taubat seseorang, wal qalbu lahin, dan hatinya dalam keadaan lale, alias tidak ikut serta bertaubat. Itulah fa innahu law sara yastaghfiru ana al-laili wa atrafan nahari ma'a hadzihil halati la yufiduhu syai'un. Andaikan ada seseorang istighfar pagi, siang, dan malam dia beristighfar, akan tetapi hatinya tidak ikut istighfar. Istighfarnya tidak dibarengi dengan hatinya, la yufiduhu syai'un. Sedikit pun ndaraq mauq nape-ape. Batal wah silaq bahasa syariat no. Batal tobat. Batal istighfar. Ndeqn teterimaq tobat, ndeqn teterimaq istighfar. Lamun ndeq awalin isi ati. Ini kena kita semua niki. Tiang pelungguh merata-rata bace istighfar laguq ndaraq niat. Astagfirullahalazim, mbe lain atin. Ucapan teasik, ucapan te masya Allah, merdu suaranya. Laguq ternyata atin jaq dulang lain. Nah, bagaimana ini? Tidak ada faedahnya sedikit pun di sisi pandangan ulama tasawuf. Menurut ilmu tarekatnya tidak sah. Nggih. Nah, dari itulah jamaah sami, kapan pun kita beristighfar, silaq adeq atin endah milu istighfar. Aran niki. Walizalika qalat Rabi'atul Adawiyah, dari itulah datun wali Allah nine namanya Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyah napi basen? Istighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfarnya kita semua butuh lagi kepada istighfar. Masya Allah. Istighfar tiang pelungguh saq ndeq wah berniat. Istighfar tobat tiang pelungguh yang hanya sebatas di ucapan, butuh lagi diistighfarkan. Butuh lagi kepada tobat. Inilah kata Rabi'atul Adawiyah. Istighfarnya kita masih butuh lagi kepada istighfar yang lain. Masya Allah. Jadi jangan pelungguh beranggap baru baca istighfar 100 kali, menganggap diri bersih, menganggap diri suci dari kesalahan. Oh, jangan. Semakin pelungguh banyak beristighfar, maka semakin merasa diri masih banyak dosa dan kesalahan. Apaq temerase? Ate doang. Ini pegawean ate, jamaah sekalian. Yang sulit adalah pegawean ate. Lamun pegawean zahir te jaq, masya Allah, sehat. Luar biasa. Lulus kita dari segi pegawean perbuatan zahir. Tapi pegawean batin agak berat sedikit. Pelungguh sami mampu, zahir kita kerja sekian jam, belasan jam, mampu. Laguq lamun ate dia ndeqn mampu. Kebanyakan hati kita adalah lalai tatkala melakukan dan menunaikan ibadah. Alias ate ndeqn milu begawean. Awak te sembahyang, laguq ate ndeqn milu sembahyang. Nggih. Awak te puase, mampu 13 jam. Laguq ate te jaq, masya Allah. Ndaq neq 13 jam. Sejam pun ndeqn mampu ate te milu puase. Mengingat Allah, menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab nike, dalam setiap pegawean saq tegaweq, adeq awali isiq niat mangkin. Pelungguh mendaq ndaq deparan taoq te berniat hanya tatkale te ngulu doang. Pelungguh jangan mengira, jangan menyangka tempat berniat hanyalah pada waktu sembahyang, puasa, zakat doang. Pegawean apa-apa teq gaweq, silaq awali isiq niat. Teq tindoq, istirahat, adeq sehat lalo pete rezeki lemaq aru. Adeq sehat lalo ngantor urus rakyat kelemaq aru, lamun bapak kepala desa. Adeq sehat lalo ngajahan lemaq aru, lamun jari guru. 6 jam, 7 jam pelungguh tindoq, tedem, istirahat, ibadah nike selapuq. Lamun sembahyang kali 5 menit, ndeq kat kawe sembahyang Pak Kades. Sembahyang pire menit tiang pelungguh sembahyang? 5 menit. Sekecet ibadah sembahyang nike ya pelungguh 5 menit. Araq kawe sembahyang Zohor 10 menit, ndeqman araq cerite, ndeq KLU. Ya. Kawe tiang pelungguh sami sembahyang subuh setengah jam, ndeq tuah bedengah. Araq semeton jari mampu gaweq ibadah sembahyang subuh setengah jam. Ya paling 3 menit, 5 menit wah hebat sembahyang 5 menit. Lamun kadu ayat-ayat saq maraq baruq, baruq tebau 5 menit. Nggih. Yang sembahyang baruq ya paling 4 menit. Lamun sembahyang kadu ayat dua halaman, satu lembar, baru itu nyampe 8 sampai 9 menit. Tergantung model ayatnya. Karena ayat-ayat Al-Quran niki ada yang banyak panjangnya, ada yang bisa dicepat-cepat. Araq banyak madnya, banyak mad muttasilnya, otomatis menyita waktu. Misalnya seperti niki. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. Lolos. Ndaraq taoq mad-mad wajib lalo. وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. Wah, dalam satu rora doang, dua mad wajib muttasil. Menyita waktu. Beloqan waktu. Nah, dari itulah perkiraan, lamun sembahyang kadu ayat secara berjamaah, satu halaman, satu lembar sama dengan dua halaman, butuh waktu 8, paling cepat 8 menit. Lamun tebaca secara tartil. Lamun tengebut-ngebut ya bau 6 menit. Tergantung cara temaca silaq. Lamun dengan ngasar lain cerita malik. Beda-beda. Nah, itulah gambaran bahwa ibadah sembahyang tiang pelungguh hanya 5 menit. Silaq. Dari itulah makanya ibadah selain sembahyang nike, ye langan te metaq lueqan sebenar. Laguq care teno ndeq selapuq tenaoq. Ndeq selapuq tu girang amalan. Karena paran te sebut paran ibadah, karena pelungguh kira, pelungguh sangka, searan ibadah no sembahyang, ruku, sujud, eleq atas sejadah doang. Nu atas lolon cengkeh taot ibadah nendah nu, padat ndeq ibadah. Ibadah. Leq atas montor jari sopir, ibadah. Leq atas kapal jari pilot puluhan jam, ibadah. Andin te taek, apa namanya, begawean leq kebon pire jam kire-kire, Pak Tuan? Pak Tuan doang ye ahli kebon ni. Baut 5 jam. No, 9 jam sejelo. Laguq araq rehat ne kan. Misalnya jam 7, 8, 9, 10, 11, 5 jam. Bareh bian malik. 5 jam no ibadah, ibu-ibu, bapak-bapak tiang. Apa gaweq terserah. Araq saq berelah, araq saq nyemprot, araq saq entaek, araq saq borek, macem-macem pegawean te niki. 5 jam no ibadah. Luar biasa. Murah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sembahyang pelungguh jari 5 menit. Laguq leq kebon jari pire? 5 jam. Bernilai ibadah semuanya nike lamun awalin isiq niat. Ndeq niniq bernilai ibadah lalo te jok kebon wah niat tesalaq. Separo tame jok karung, separo tame jok kantong, cengkeh batur. Ndeq niniq jari ibadah karena niat tuah salaq. Telalo pet, lalo ngawis, lalo berelah, lalo petean, sampi tepupaq, misalnya sejam, 2 jam, 3 jam. Wah, niat salaq. Apa niat? Neq bau teken tojor batur. Neq bau pupaq apa aranno, pupaq gajah batur. Wah, niat wah salaq. Ndak bisa menjadi ibadah. Dari itulah jamaah sami teberajah mangkin, ie gawen te ngaji. Ielah kelebihan dengan tao kance dengan ndeq tao. Ielah keistimewaan dengan saq wah ngaji kance saq ndeq wah ngaji. Lamun wah ngaji, selapuq jari ibadah silaq. Selapuq jari ibadah. Bapak kepala desa 9 jam jage leq kantor, jangke asar misalnya. Laguq wah niat langan bale solah. Lalo ngantor urus rakyat. Lalo ngantor adeq jari dengan bermanfaat. Lalo jok kantor gaweq kewajiban jari kepala desa. Berapa jam? 7 jam, 9 jam. Ibadah, Masya Allah. Padahal momot. Padahal nganggur, ndaraq gaweq. Tapi bernilai ibadah. Apa sebabnya? Karena dia punya ilmu, karena dia tahu caranya bagaimana adeqn saq selapuq tegaweq isiq awak te bernilai ibadah. Laguq ndaq salaq paham, pelungguh mah baut ndeq sembahyang tie jaq meno. Ngelalu jari ndeq niniq meno masih. Leq kebon, belait gaweq ibadah ite maeh 7 jam, 9 jam, bejumat ndeq. Sembahyang Zohor telalean, Asar tetinggalan, ndeq niniq meno. Sembahyang nike dakaqn 5 menit, baun guguran ibadah saq 5 jam, 9 jam. Bahkan, eleq cerite leman malaikat Jibril, setelah Isra kance Mi'raj, malaikat Jibril dateng tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam, ceritaan tentang kekecewaan Allah, kemurkaan Allah tipaq panjak-panjak saq ndeq terimaq hadiah titipan leman Allah berupe sembahyang lime waktu. Napi ceriten malaikat Jibril tipaq Deside Nabi? "Innallaha la yaqbalu min tarikis salati saumahu wa sadaqatahu wa zakatahu wa hajjahu wa umratahu." Eh Muhammad, Allah Ta'ala no ndeq neq terimaq puase, zekat, sedekah, sampe haji, umrah ndeq neq teterimaq panjak umat meno, lamun ndeq terimaq titipan Allah saq lime waktu, waktu Isra kance Mi'raj. Ape kenen ibu-ibu? Lamun tinggalan sembahyang lime waktu, ibadah-ibadah saq maraq baruq nike bernilai 5 jam, lalo jok kebon, solah niat 5 jam. Te lalo jok kantor, 7 jam, 9 jam, solah niat jari ibadah. Laguq bun tinggalan pegawean sembahyang saq tegaweq cume 2, 3, 5 menit nike, selapuq saq lueq-lueq no jari ndeq teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq salaq terimaq, nggih. Nah, ie toq pelih separo batur ngaji dalem. Ie toq kekeliruan, ie toq ujian separo semeton jari saq ngaji dalem, ngaji tarekat, ngampahan jok lime waktu. Gare-gare ilmu saq baruq no. Oh, lamun sembahyang yaq 5 menit tu ni. Pire laloq te mauq 5 menit tu ni, ya? Aran no lalo jok kebon, 5 jam, jari ibadah. Aran tegaweq ne semene jam. Bun tinggalan saq 5 menit. Ancur, bahkan ndeqn teterimaq saq lueq nike gare-gare tinggalan saq 5 menit. Itulah cerita dari malaikat Jibril tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala ndeq neq terimaq puase, zekat, haji umat, bahkan sampai sedekah endah, puase endah, haji umrah endah, ndeq neq teterimaq isiq Allah apabile umat meno ndeq terimaq, ndeq gaweq saq lime waktu saq bung tican tetitipan isiq Deside Allah uiq bian. Maraq nike jamaah sami. Nggih. Nah, dari itulah bahwa tiang pelungguh berusahe dalam segale aktivitas, segale pegawean saq tegaweq, awalin siq niat bae silaq. Ternyate lupaq telangan bale berniat. Ye entah begawean 2 jam leq kebon but enget aneh, ndeq kah berniat, lupaq kon. Ah, berniat waktu leq kebon. Oh, kebegawean, adeq naraq isiq ke lalo pesekolah anak, adeq naraq isiq bayah hutang, adeq naraq isiq gaweq kewajiban, adeq naraq isiq lalo gaweq haji, gaweq umrah. Ie unin niat. Nah, sisanya itu jamnya bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kembali bahwa kata Rabi'atul Adawiyah, istighfar, kita butuh lagi kepada istighfar. Mbe model istighfar, istighfar saq butuh malik tipaq istighfar? Mbe ciri tanden istighfar atau tobat saq teterimaq isiq Allah? Kelueq ciri tanden araq balu. Maraq kelueq lawang surge. Pire lawang surge? Lawang surge araq balu. Mbe saq balu? Araq aran lawang khusus babus shalah, ie langan neq tame dengan saq sembahyang. Araq aran babur rayyan, khusus tipaq dengan saq rajin puase Ramadan. Araq saq ketelu aran babuz zakati, khusus bagi dengan saq rajin bezekat. Nah, bu pelungguh mangkin musim, musim ape aran musim menanite? Musim cengkeh. Nggih. Nah, jari cengkeh tenike atau hasil apapun, saq talat jagung, saq tanyam manuk, saq anyam bembeq, saq anyam apapun model usahe nike, tezekatan atas nama zakat tijarah atau zakat usahe. Apabile pelungguh niat talet cengkeh atau usahe manuk atau usahe ape saq te usahe, niat ndeq te berusahe, ndeq te bejual. Niat adalah keq bantu anak yatim. Ndeq bezekat lamun menontan jaq. Ndeq bezekat jari. Ie tat molah menu. Ie tat molah adeq saq bebas leman zekat, ndeq berniat bejual. Laguq niat sedekahan tipaq dengan lueq. Masih berat jari neno pelungguh. Araq ne besedekah, araq ne bezekat kedian. Kalau mun bezekat cuma 10 persen, sekecen. Nggih. Fima suqiyatil mataru al usyru. Saq, napi namanya yang tidak butuh biaya, zekat neno per 10. Lamun hasil tanaq, sepersepuluh. Laguq lamun butuh biaya, hanya 5 persen. Kedian malik. Nah, lamun piaq pelungguh niatan jari usahe, mbe kenen usahe niat te jual. Adeq saq lueq batin, lueq mauq. Ikan ie niat dengan saq aran berusahe. Ndaraq dengan bukaq keos, oh, ndeq keq bejual ite. Ape niat menoq? Keq beng sai saq lampaq. Ie paling apedol no. Ie saq paling solah no. Ah, bebas leman zekat no. Nggih, bebas leman zekat. Dia buka supermarket, dia buka keos. Masya Allah, banyak usahanya. Laguq mule ndeq uwah niat neq bejual. Laguq niat neq bantu batur. Bantu semeton jari. Saq ndeq kemampu ite bantu langan ilmu, mane-mane ketao bantu langan aiq gelas. Ie niat, ndeq niat bejual. Ndeq tuah ndait meno, nggih. Ndaraq wah ndeq ke dengan meno bangkrut selapuq, nggih. Nah, dari itulah makanya zakatnya adalah sepersepuluh. Mbe kenen sepersepuluh, misalnya sejute, berarti selae iyu, selae iyu, ie jari daki nen. Mending dengan toaq ie daki. Berarti lamun 10 jute, 150 iyu. Karing terekeng nah silaq. Pire kelueq? Ande semiliar, siri lueq, siri lueq rekengan. Pire? Sekarang 6 juta setengah bahasa Pak Tua. Kediq kan. Saq 10 jute doang, wah, 150 iyu. Yen 100 jute, 2 jute setengah. Berarti semiliar 25 jute lah. Begaq nah, kak, ie buat kediq antat bedoe kepeng. Burung tu ndih, araqan takaq jari. Araqan te sugul 25 jute, lamun bedoe 1 miliar. Hak dengan, ie sing sere lueq endah silaq. Maraq unin pengajian dengan toaq, lamun sumur teno te antih limpah bute timbaq, ya don, de mustahil ne limpah. Ndeq nini limpah sumur no. Sedok be aiq silaq kadu mesin, kadu timbaq, ndeq ne bebe. Ye tante ibaratan rezeki isiq pengajian dengan toaq. Masya Allah, dalem pengajian papuq baloq teno. Padahal ndeq nuah ma'had maraq Pak Kadus. Ndeq bergelar KH Quran hadis. Tidak bergelar profesor, tidak bergelar tuan guru, tidak bergelar ahli ilmu. Ndaraq gelar, papuq gelar. Nggih. Baloq gelar, bu nyosot gaweq. Nggih. Bu entan belondong atas setoeq. Bareh yen paleq sampi ndeq nase apa-apa bekendol-endol. Menolah ruen keadaan laguq masya Allah. Tatkala ne nasehat bai baloqn, nasehat isiq tetu-tetu ate angen saq paling dalem. Oh tati, oh baing, searan dengan beramal besedekah roah no, ibarat lengkoq. Ape kene no, lamun te antih rezeki berlimpah, bu te mele sedekah roah, jadon de ini ya limpah. Apalagi kepeng, lamun pulun leq bank, ndeq tuah bedoe kepeng idapan. Angkaq lamun mele sugih idap, bawaq galang tut puluq kepeng. Atau dompet. Kan lamun dompet sejute, 2 jute penoq kan. Bersyukur idap. Cobaan de meno silaq, nggih. Cobaan meno nanti, yen tak beramal, yen tak ketia. Lelueq sekisi leq dompet sejute penoq, alhamdulillah. Jadi kuat bersyukur. Laguq lamun leq bank taoq ne pire jute kelueq ndaraq ruen kepengetan. Ne 10 miliar, nol doang but boye, sekeq but nol lueq. Ndaraq, nggih. Piran te jari dengan syukur. Selalu adeq tetep bae araq kepeng eleq bale. Adeq saq jari dengan syukur. Pak Tuan Ilham embih gitu puluq kepeng. Nah, itulah dia, jamaah sami, pengajian dengan toaq bahwa saat lamun te antih kepeng te berlimpah, ndeq niniq yaq limpah. Mule ye doang, juluan dateng malaikat maut leq. Juluan tengkah tao roah, juluan teroahan. Nah, demikian halnya juga dengan air sumur, dakaqne banjir pun ndeq niniq penuh. Tetep berkurang, aneh silaq sedotan bae. Lemaq ye nuah bih aiq misalne kering, kali en malik, malik dateng enggereng, enggerengger. Atau side ibu-ibu kan pelungguh, inaq-inaq, ibu-ibu, apa napi namanya, lamun antih pelungguh penyusuq bije, antih aiq susu netik jado, alamat kanker payudara. Ndaraq idap aiq susu deno laguq apabile temot isiq anak, masalah mbe leman dateng aiq. Itu hanya, semuanya adalah jadi pengajian. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Eleq diriq tuah jari pengajian doang. Sebenarnya hakikatnya nike, tajah adeq ndaq perekengan, adeq ndaq tunah amanah-amanah leman Allah. Temanikan tisi Allah, tetunas teendeng tisi Allah sekediq, mauq semiliar selae jute, kan sekediq neno. Selae jute. Angkaq te berat idap. Bila perlu lomboq 50 jute. Nah, sere noh berkah rezeki. Sere ne lueq rezeki. Laguq lamun te mikir, lah selae jute kelueq, bau ke beli montor sekeq. Ibarat alamat te burung. Nike entan te berpikir. Dari itulah, dengan pelungguh keluarkan zakat, dengan pelungguh meroah, bersedekah, semakin barokah, semakin tenang, bahagie ate angen te niki. Lamun saq pelit lalo idap, perekengan lalo idap, mane-mane lait sugulan zakat teno anak te saq miskin. Mbe anak saq wah baleg, saq wah merariq, atau saq sekolah, ye lait bezakat. Lamun saq pelit lalo jaq, sepinatin no. Nggih. Pe hantar ado nu mula abot, ndeq ke mele beng, makan miskin tiado abot kan wah. Ndeq mele bae, gare gapah ge masak ilah, ndeq tecoblos jage uiq. Nggih. Ndeq tedukung jage uiq, bede pilihan jage uiq, ye sin dendam. Sehingge ndeq mele beng. Silaq mane-mane anak te. Apalagi bain te. Laguq dengan syarat anak teno atau bain teno miskin. Lamun sugih, batal. Batal zakat sedekah tipaq bije jarit atau bait lamun sugih. Bait jari pegawai negeri, bait bijen, masya Allah, mobil bontong bedoen, bedoen harte usahe sendiri. Oh, sugih naran no, yang ndeq nesah jok ketu. Harus bijen teno atau bait nike adalah tetu-tetu miskin. Misal, maraq misal saq masih sekolah. Kan saq sekolah no miskin. Mbe leq sekolah, Mekah leq sekolah, miskin no ape, ndaraq kepeng entu sekolah jok Mekah. Mataram lain sekolah, mbe kepeng ndaraq, lamun pelungguh ndeq beng 500 siu ndaraq kepeng. Miskin naran bije jarit saq masih kuliah-kuliah. Bau sekulah zakat jok ketu. Laguq piran don bekadu ilmu saq maraq mene, lamun saq pelit laloq jok dengan lain. Wah, jalan terakhir ni jawah ya. Wah, jalan terakhir. Wah, emergency lamun istilah. Wah, darurat, wah mene lamun wah istilah kesehatan. Bismillah. Sang neq beng anak gumane ndeq mele. Anak-anak lain pelit, ape lagi dengan. Nggih. Nah, dari itulah jamaah sami sebagai upaya usaha agar bebas leman zakat niki. Karena maraq base kasar, mohon maaf, apabila ndeq sugulan zakat kepeng, zakat usahe, pade hukum te kance maling, cuma ntan temaling bede. Alus ntan temaling. Laguq lamun Allah Taala jaq tetaoq temaling silaq, nggih. Angkat teparan maling, araq kepeng fakir miskin tu. 25 jute leq 1 miliar no, ndeq deman sugulan. Berarti maling taran ten. Laguq maling teduq-teduq. Nggih. Sehingga dalam hukum fikih, hukum fikih ni, dengan miskin lamun tetu miskin kanggo maling. Sai neq, harte sai neq paling, harte dengan sugih, saq ndeq mele bezakat. Misal Pak Kadus sugih, 10 miliar kepeng. Kadu neq nyalek, bu elah. Ya. Melihat, misalnya Pak Kadus bedoe kepeng 1 miliar. Zakat baruq 25 jute. Mudah raq bae sine beng zakat. Coba ketuan parkir saq anu ndeq, teketuan merebot ndeq, teketuan masjid ndaraq, teketuan pondok pesantren ndaraq. Oh, berarti ndeq nuah bezakat Kadus seni. Bu tetu miskin, kanggo lalo bait teduq-teduq. Jari halal. Laguq lamun menurut Pak Kepala Desa harus tepenjara. Hamno. Cuma secara ugama no adalah ndeq sampai merdose. Karena bait te hak te. Hak te dengan miskin. No, ie aran miskin ahli agama no. Ie aran maling ahli agama no. Ie aran maling wah ngaji. Bagi dua deh, bareng. Berembe kena bagi dua? Yang beli bait 500 bareng. Oh, ndeq bau lo anu. Misal maraq ntan Wira Sablong jagaran. Maraq ntan Samson no. Maling ngerampok laguq sai bu nebeng, fakir miskin bu nebeng. Ndeq nie doang mesaq. Nggih, karena mungkin itu situasi kondisi saat itu. Nah, andai ni meno keadaan dengan sugih, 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 lueq harte bende, lueq harte bende, ndaraq dengan mele bezakat, fakir miskin sere lueq, aneh lalo wah bait ten. Nggih? Ha, lalo wah bait. Itu menjadi halal. Laguq berembe ntan ie nembait 25 jute, ndaq mesaq tamaq jok kantong. Maling asli no jari neno ja. Maling asli jari neno. Harus bait zakat saq 25 jute no, etung dengan miskin no, bagi-bagi kamu ne, kamu ne, side semene, semene. Bagi rate nentang, ndaq ne mesaq, oh, ite maling lueqan ite ni. Nah, itulah. Sama halnya dengan yang kedua, misal te lampaq leq sompok kebon. Be, tok kebon to te lampaq. Bu, saq lampaq nike di dalam perjalanan ndak ada uang, ndak ada makanan, ndak ada minuman, kelapahan. Halal tehukum bait buah-buahan saq araq. Ape saq araq? Sekedar sambung nyawe. Araq puntiq nyerang ijin leq epen, bau wah. Laguq sekedar tame tian, ndaq tame koper. Lisaddir romak, hanya untuk nyambung nyawe. Ye ton bekadu ilmu selapuq nene adalah milik Allah. Lamun salaq entan aji neno bahaye ilmu semenoq. Puntiq sai epe, ya Allah. Neneq doang epe selapuq saq araq leq bawon dunie. Nggih. Sai epe mule hakikatnya Allah Taala epe. Kan meno. Laguq piran taun bekadu no, apabile pelungguh darurat, lapah, ndaraq makanan, ndaraq minuman, ndaraq sangun leq perjalanan, bau buat ne araq puntiq baun, bau araq-araq lime, ndaq bau lime lolo. Anden lime biji, bau tame juk tiat lime biji wah bait, ndaq bait setondon. Budi ndeq jauq nendah, kejauq bareh jari sangun langan. Bareh langan taq temite. Nggih. Maraq beres wah silaq. Beres no mbe-mbe lain lalo, ndeq nuah susah siq dompet. Masya Allah, luar biasa. Itulah salah satu sifat solihin. Salaq sopoq sifat beres saq tiang pelungguh sami disuruh toladani, ikuti. Mbe-mbe lain saq aran beres, ndeq nuah repot siq poporan kincuan. Ndeq nuah repot isiq dompet. Ndeq nuah berepot isiq makanan minuman. Kenapa? Karena dia punya sifat tawakal, berserah diri kepada Allah. Tiang pelungguh mbelit serah nasib te dompet. Tiang pelungguh mbelit serah nasib, masih serah nasib tujuk nikmat Allah. Lamun beres serah leq nasib tipaq Allah Subhanahu, makanya boye beres pelain, kaye ndaraq bae jauq nang enem. Mbe rapet bareh sablek, kaye meno nggih. Ha, iye no kadu no, dah dalam keadaan darurat. Ndeq kanggo lebih. Unin waye nande ne araq bangke misal. Manuk kendaraq, bangke araq, bau iye wah kelor silaq. No, ndeq kanggo papah no. Halal jadinya. Kenapa? Sudah dalam keadaan darurat. Iye taun bekadu napi, selapuq saq araq leq bawon dunie milik Allah. Piran taun kanggo tebait? Apabile pelungguh dalam keadaan darurat. Ndeq perlu ngijin leq ipin. Laguq sekedar sambung nyawe. Sekedar bau tame jok tian. Ndaq bae bau tame jok kresek. Maraq leq Madinah Al-Munawwarah araq seperti nike jangkar mangkin. Selapuq pasar-pasar kurme saq araq leq kebon kurme leq Madinah. Aduh, mbe mene terasaq silaq, meno kebeleq kebon anu aran silaq. Iye te pasar kurme, suk tekawe ngerasaq gratis. Selame tame jok tian jaq silaq bae, ngelining. Pire te bait sekeq, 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 ngone-ngone mencret te bareh. Nggih, halal dia. Atau saq jual-jual minyak sengeh no kane selapuq tecoletan. Nggih? Gratis no. Apa namanya? Halal jadinya. Araq nike. Demikianlah juga jika keadaan darurat, keadaan terpaksa, lapah laloq misal, araq bedowe keos, bau tebait aiq sekedar gelas-gelas kodeq. Ndaq sedus bait. Ndaq tebait kepeng, sekedar sambung nyawe pokok. Iye taun bekadu, ilmu dalem no selapuq pada hakikatnya dunie beserta isin saq epean Allah. Araq batur tu leq bagian tiang salaq tan pahami ilmu no. Oh, selapuq neneq doang epe leq bawon dunie, sehingge seninen batur pun laloq halalan seninen batur. Bahaye lepas pengajian lamun ndeq wah nyantri, lamun ndeq wah bedasar ilmu agame. Akibat mace-mace doang wah. Oh, cocok ni ilmu ni unin ya. Papan saq ken maiq leq nie jago cocok unin ya. Laguq tesuruq bejumat, sembahyang berjamaah jauq paran ndeq cocok. Ini kan jelas sekali, "Man la syaikha lahu, fasyaitanu syaikhuhu." Iye saq setan wah jari guru jari. Lamun akibat mace-mace doang, ndeq tuah beguru, ndeq naraq dasar. Papan saq molah jauq, cocok ni uni. Bapa suruq puase sunat, paran ndeq cocok. Tesuruq bezekat, oh, ndeq cocok ni. Tesuruq merariq empat, ndeq cocok unin paran. Bu papah saq pete seninen dengan jaq cocok ni, unin ya. Alhasil, Beberapa tempatnya sai saq kacen bedait, ie doang mun lepas pengajian anu. Saq aran dengan toaq, aduh cemoh doang dengan toaq dah tenaq. Nggih, saq aran dengan awam, saq aran dengan bodoh silaq. Oh, cocok ngilmune uni ya. Ndeq te anu repot lalo ni jaman no uni ni. Jari alhasil, sai dengah, ya, akhirnya timbullah istilahnya nikah makrifat. Mbe kena nikah makrifat? Unin ie. Saq bun paran nikah makrifat no saq jari wali, saq kawinin adalah Allah. Mu sai jari saksi, Rakib kance Atid. Masya Allah, hebat kalah Nabi siq nane nggih. Ie wah akibat setan jari guru. Sehingga selapuq bun halalan. Lalu dah senine dengan halal isiq jaq, nauzubillah, buah paran unte paran. Alhasil, kanak bajang karing taoq lepas pengajian. Ape ni kanak bajang? Oh, lamun meno jaq, kumpul kanak bajang ni sedin rurung. Menentah teteh. Senine nie bet lalo pete enteh uni karing kan. Kan ie senine naraq, anak kenine naraq. Ie bentar enteh lalo ngijin jok nie uni enteh. Bu papah senine nie jaq ndeq kanggo keno. Bu senine dengan jaq kan? Kanggo. Jelas ruen sesat ajaran-ajaran seperti ni. Nike salah tan artian, salah tan pahamin saq maraq baruq nike. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah, kita kembali bahwa wa alamatu qabulit taubati tazharu min samaniyati asya. Harus naraq saq baluq. Apabila araq saq baluq niki, berarti dengan neno wah teterimaq tobat, istighfar neno teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun ndeqman araq saq baluq, istighfar no perlu teistighfaran malik. Tobat no ndeqman teterimaq, lamun ndeqman araq saq baluq, maraq kelueq lawang surge. Mbe ie ciri tande dengan teterimaq tobat? Pertama adalah an yakhafa fi amri lisanihi, aden tao jaga ucapan. Fayamna'uhu minal kizbi wal ghibati wa fudulil kalami. Aden jaga beweh ucapan, ndaq berogong, ndaq begosip, ndaq begibah, ndaq lebih lalo tan muni. Wa yaj'aluhu masyghulan bi zikrillahi wa tilawatil Qur'an. Lalu guq saq sugul lekan beweh adalah baca Qur'an, menyebut nama Allah. Ialah ciri tande saq pertame dengan saq teterimaq tobat ne isiq Allah. Nah, begaq berat. Nah, nggih. Ndeq teman araq leq pertame ne idap ne. Nggih. Ndeq teman araq, adeq tao jaga ucapan. Saq sugul leman ucapan adalah uni-uni saq solah. Sekeq. Saq kedue adalah an yakhafa fi amri batnihi fala yudkhilu batnahu illa halalan walau qalilan. Aden tao jaga tian. Ndaq bae tame tipaq tian nike adalah kepada perutnya kecuali barang-barang yang halal, walaupun sekediq, kayak Sufyan As-Sauri. Sufyan As-Sauri ndaq berani makan minum, Bapak Ibu. Nike jaq tingkat atasan malik kene jaq. Atasan malik. Apa sebab? Namanya makamnya wara', namanya makamnya zuhud, tindih. Menghindari dari kemewahan dunia. Ie aran wara' kance zuhud. Wara' tindih. Misalne ibu-ibu, aiq saq niki si Sufyan As-Sauri ndeq mele enem. Apa sebab? Ndaq-ndaq dengan saq piaq aiq ni ndeq uah bace bismillah. Sampai begitu. Ndeq bani daharan nasi. Apa sebab? Oh, ndaq-ndaq dengan saq ngarun nu aiq pekasih bun paling lah. Tindih luar biasa. Makam atas luar biasa. Imam Ghazali doang. Imam Ghazali entan pengaji si Imam Ghazali. Lamun wah zahir halal, halal wah ni perlu ya. Lalu durus sampai pekasih. Wah, sugulan suwe ini sih deh. Ya Allah, burung te mangan jari. Berarti berembe aran tingkat saran Sufyan As-Sauri. Allah. Sai cerita ke tiang, Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh. Bapak Maulana Syekh, pahlawan nasional Nusa Tenggara Barat. Ye, saq cerita tiang waktu ngaji-ngaji. leq mahat laeq. Alhamdulillah, masih tiang inget cerita beliau tentang Sufyan As-Sauri. Apabila Sufyan Sauri lapah, ibu-ibu, mbe tipaqan margi, lalo jok sedin pante, sedin pesisir, bun bait geres. Sejeput, bismillah, ie sin berniat benasi. Paling due, no pun sekalipun pakai pasir, pakai geres, hanya dua jeput, ndeq sesekop, due sekop. Apa sebabnya? Karena saq maraq baruq. Karena waroknya, karena zuhudnya, karena tindihnya luar biasa. Imam Ghazali, napi unit aja, lamun wah halal ruan, apalagi ner label halal atau non wah. Segera melu ketuanan, plastik ni suci nendeq naq plastik ni. Dengan saq wah miaq, wah ndeq bace bismillah. Araq ndeq, susah. Itu kelas Imam Al-Ghazali. Tapi kelas Sufyan As-Sauri, masya Allah. No, ulama-ulama pun bedoen kelas. Laguq prinsipnya, ilmu dasarnya, selapuq manusia panjak Allah Taala selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selapuq bedoe doang kesalahan. Hanya Nabi ndeq bedoe kesalahan. Namanya insanul kamil. Ini keyakinan jamaah separo, ie nuh paran tuan guru, bu paran yang ndaraq salaq. Ie ne wah ahli ilmu, ie ne wah jari eseh misal, jari ulama, bu paran yang ndaraq salaq. Araq doang salaq, cuma model salaq no beda-beda. Kelas Nabi doang araq salaq. Nabi Adam apa salaq? Langgar deh perjanjian kance Allah leq surga. Nabi Nuh napi kesalahan? Due aneq umat adin mate selapuq. Kelas Nabi araq salaq. Sebut nabi-nabi silaq, sai-sai. Sampai Nabi Ibrahim, Ismail araq kesalahan. Napi kepelihan Nabi Allah Ibrahim? Berugung. Bal fa'alahu kabiruhum haza. Teketuan siq raje, "Kamu Ibrahim ti pegawean ye peleng belung anu ni, apa namanya, berhala-berhala, patung-patung ni." Apa unin Nabi Ibrahim bejawab, "Bal fa'alahu." No, saq beleq no, ye gaweq ndeq naku ni. Saq peleng belung patung-patung saq araq ni, saq bum sembah bilang jelo, bilang malem ni, ndeq naku peleng belung. Laguq no saq paling beleq neno. Apa buktin? No kan tondang nanu no, apa namanya, kapaknya, kandiknya. Coba ketuan aneh lamun tao ngeraos. Ye langan pelih leq sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, kelas Nabi, berape lagi kelas tuan guru. Aduh, tuan guru ya begelanyat. Salaq, nggih. Araq doang kesalahan. Nah, jika pelungguh mangkin tao pahami hal seperti nike, di sanalah pelungguh sudah sampai makam mengenal diri. Lamun temasih akuq diriq salaq, salaq, lueq kesalahan, makamnya mengenal diri aran no, ibu-ibu. Iya, dengan kenal diri, kenal diri teno ndeq putus, ndeq luput saran leman salaq. Ni baruq seh leman Mekah, wah, ndaraq salaq anu seh nike. Oh, keyakinan tu berarti ndeq neman tepat. Saq tepat adalah sai pun araq doang kesalahan, cuma model kesalahan tebeda-beda, lain-lain kesalahan nike jamaah sami. Nah, nikelah makna daripada antara Imam Ghazali dengan Imam Sufyan As-Sauri seperti nike. Nggih. Nah, kalau kelas Sufyan As-Sauri, oh, anggap diriq salaq lamun sembarang-sembarang ngeq makan, ngeq minum. Lebih baik saya pilih pasir, araq kelalu anu geres. Masya Allah, luar biasa. Tiang pelungguh miaq lulus-lulus bace bismillah, wah, luar biasa. Bismillah, wah, lamun ndeq kene doa makan, ya, dulu ndeq ngapal. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ah, silaq. Pelungguh selapuq, aduh, ndeq dituah bedoa. Langsung sekop. Itu kelasnya tiang pelungguh. Apa salaq? Ndeq salaq kelas ite. Laguq lamun kelas atasan jauh salaq. Cara-cara saq maraq baruq. Lupaq tipaq Allah. Lupaq bedoa tatkala benasiq. Oh, apabila lupaq doa, berarti dengan lupaq tipaq Allah. Lamun tuah lupaq tipaq Allah, lupaq tipaq nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, pelih tuah no silaq. Jadi kesimpulan selapuq tenike kesalahan nike beda-beda. Nggih, ndaq teparan dengan daraq salaq, selapuq daraq doang kesalahan. Apabila pelungguh tiang akui kesalahan, sadari masih lueq kesalahan, sudah berarti ada pada diri tiang pelungguh sami yang namanya mengenal diri. Nike saq kedua saq tejaga adalah tian, temen bahasa kasar silaq. Saq ketelu adalah an yakhafa fi amri basarihi fala yanzuru ilal harami wala ila dunya bi'ainir rughbah wa innama yakunu nazaruhu ila wajhil ibrah. Ketelu tejaga penenteng. Penenteng nike ndaq teboye-boye saq barang-barang ndeq kanggo. Penenteng ndaq tekadun engat ie siq tesebab hasad dengki. Laguq justru penenteng saq but tekadu kawen, adeq nie siq sere syukur tipaq nikmat Allah. Boyen te kebon batur lueqan, ndaq hasad, ndaq dengki, boye saq kediqan kebonan. Alhamdulillah, bersyukur terjadi. Nggih. Yang saq ketelun, tejaga penenteng, ndaq sampai ie sebab te terjerumus pada kesalahan. Yang keempat, an yakhafa fi amri yadaihi, fi amri yadihi, fala yamudduha ilal harami. Jaga ime, ndaq sampai demag barang salaq. Al-khamisu an yakhafa fi amri qadamaihi, fala yamshi bihima fi maksiatillah. Jaga naen, ndaq sampai gawe maksiat. Yang keenam, an yakhafa fi amri qalbihi, fa yakhrujul adawah wal baghdha. Jaga ate, ndaq naraq hasad dengki. Saq kepitu, an yakhafa fi amri sam'ihi fala yasma' illal haq. Jaga kentok, ndaq sampai dengah saq salaq. Yang kedelapan, an yakhafa fi amri ta'atihi fayaj'aluhu khalisatan liwajhillah. Saq kebaluq nenilah ie paling berat. Adeq jaga ate angen pikiran, adeq tetep ikhlas gawe perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kesimpulan, ciri tande dengan teterimaq tobat isiq Allah, istighfar dengan saq ndeq butuh tipaq istighfar, apabila saq araq baluq. Mbe saq baluq, taun jaga penenteng, taun jaga beweh, taun jaga kentok, taun jaga ime, taun jaga naen, taun jaga kemaluan, taun jaga tian. Wah, pituq wah no. Saq kebaluq ne adalah jaga neq diriq leman adeq tetep ikhlas. Ie wah isi pengajian te no nggih. Nah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami bisa amalkan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina wa rasulina wa syafiina wa maulana Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihnahu fid din. Allahumma ij'alna min ibadikas salihin. Allahumma arzuqna ilman na'rifu bihi awamirak wa najtanibu bihi nawahiyak wa na'rifu bihi annaka rabbuna wa na'rifu bihi anfusana. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وبلغ مقاصدنا واستجب دعاءنا إنك يا رحمن يا رحيم. واجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مباركا حسنا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا. ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.